Nyob zoo na, rov los sib ntsib rau sij hawm tsaus ntuj thiab os. No ces twb yuav tsaus ntuj ces tus txiv tsev lawv ho mus txhom ntses na, saib seb laib ho ntau. Ntawm koj ntshe ntsaum poob saud los mas. Me tub nyob twg pem koj xwb, txhob nqa me noob los rau peb ntsaum poob. Ntuj, nqa me ab mus pem muaj ntsaum. Lawv cov ntses zoo nkauj. Sib sim txav deb zog. Maj nau. Xav tias ntshe ntses puv nkaus ha. Zoo nkauj tiag ntses. Lawv ib nta thiab thiab no ib loj tsawv thiab. Ib nta. Zaum no ntuj tsis los nag, dej los me aiv los tim no. Ha, ha. Ob lub ntawd, ob lub ntawd yog txiv qaub ha. Coj me ab pais saum tsev mas. Pais ntses. Muaj hos. Tom qhov loj kawg. Ua cas koj phob ntub ntub? Ib nyuag tuav so so tes los. Ntog, cov tus ntxhais ntog txoov hauv ncauj li. Tus koj, tus no ces tus ntses lawv hu tias pas laj no mos. Tus no ces tus ntev rau pas laj thiab. Pas laj coob coob. Pas qhob. Laiv ntau kawg, sis ob peb leeg ces sib faib ib leeg ib qho ces tej zaum nyaj yuav laiv ib leeg ib nyuag lus thiab. Hnab yas xyov mas saib puas muaj. Lub hnab nyob tim phaj txum tias, lub hnab txaj tsis loj, kuv pe txhua hauv, peb nyob hauv. Lwm hmo los mus dua cov kwv tij. Tus dev. Lawv pom ib tug aub tuag lwj kas ha. Ua cas aub tuag tiag los? Peb mus twb nyob pem no, peb twb mus dhau. Pais pais txog nrad, nrad thaum tus vaj poj poj, tus vaj tawm plaws, tus vaj rov qab ploj ntais, tus aub thoob los dhau plaws tub vaj, yuav luag khuam tub vaj. Tub vaj, peb hais tub vaj ntuav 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 ntuav. Aub tuag. Me nyuam yaus tseem tsis tau nkag siab. Nyuam yaus mas ab khib ntais yom. Ua pab tau hais dab tsi? Muab ntim nab yas kiag twb yig no. Txhob nqa me ab ntawm koj cov pliag ces yoov poob los tom me ab. Ua ntawd ntag. Qhov ntawd koj nplua nplua heev os qhov koj na. Qhov koj kuv twb nplees kuv twb muab txhuam txhuam tab sis mas tam teem dej nws rov qab zoo koj. Los, koj ces twb tsis yog yuav ntog, yog koj ntog koj pes tsawg lwm mas. Yam ntshe sib yam. Koj tias phaj lawm. No nkas pw. 11 moos txhua. Cov hmo no ntshe sib nyob lig tshaj plaws ne. Txiv qaub cas koj. Tshuav teeb nram rooj no. Ib lub nrad kawg. Nej kab ib, txhob mus nyob koj yam ntsaum poob saum los plev koj. Nej kab ib yam, nej kab dov quav. Tsis no ces ntuj tsis los nag ces dej los me no xwb, mob toj los tim tsev no ces nws los me me li no xwb. Ho yog tim tid no ces nws kuj tseem los loj tsawv thiab tab sis tsis loj heev. Yog rov qab los nag mas thiaj los loj ho, yog tsis los nag ces los me li no. Tab tom cug dej no, tab tom tus txiv tsev lawv mus txhom ntses los txog lawv los da dej no. Dej los me me aiv yog cug ntev tas tsis tau puv li na. Dej mas ntshiab si. Peb pw li os. Peb kuv tus me ab peb pw. Koj nyob lig tshaj plaws koj tsis tsaug zog li no. Niag nkauj tshiab me los tseem sawv thiab. Hle khau kiag koj. Niag kab koj. Ub, keej tiag, muab tsuj laib kiag yog. Pem lawm, nce pem saum tsev so so ko taw koj. So so ko taw dem koj thiaj tsis ntaug. Ua koj tsis so heev no lawm koj ntog. Plab tsw lwj na. Cas neb tsis pw? Niam tshiab me tseem ua na nyaj tshiab. Pw, pw me los muab ua mis koj noj. Me tub muab nws pw koj me mas los pub mis noj. Ntshe tsis tseem mus tshawv puas yog nyob ntawm cov pawg kab ntsaws na. Tshawv qhov ncaws ces tshawv no. Tshiab me, ua cas nws tsis pw, nws tseem sawv los nyob tib tug nej zoo no na los? Ha, ua raug nws qhov muag. Tshiab me, tshiab me, pom lub niag qhov muag nrub nrub. Pw lauj, koj tseem saib kuv xov tooj thiab. Tsis saib kuv xov tooj tsis muaj xav nyas. Koj tseem tso npi i koj saib. Los cas koj hais lus txaus luag na. Ua coj npi i ua saib. Koj ntsia puag tim phab ntsa tiag. Poj nruab hais tsis ntawd mas. Koj tsuj me ab no. Saib nws tus duab. Pw tag kis mus kawm ntawv. Tsis pw tag kis sawv lig lig ne. Nkauj tshiab, tshiab me, pw koj kos. Tshiab me ua koj kos. Cas lig lig lawm es tshiab me tseem sawv los nyob tib tug no na los? Ua, tsuas yog koj ua raug nws na. Ua, tsis ua koj me. Hlub hlub tshiab me me. Tshiab me, tshiab me, tshiab me sab plhu mas ntxim ntej dhau os. Ua txhob de lawm. Tsaug zog los. Koj puag me ab. Saib puag cas no. Tsis puag ua li ko ces kuv tus me ab ua tsis tau pa li lawm. Tsis ua cas kuv tus me ab a loos kub yog. Tsis puag yog koj puag li ko. Koj me aiv koj tsis tau txawj puag. Tshiab me puas noj ua mis os? Los, tshiab me noj ua mis os. Niag neeg me quav di ncauj li li. Nkauj Zoo ces hais tias kom pw tsaug zog tag kis mus kawm ntawv no ces pw kiag ces tsaug zog. Tshuav Ntshiab Si nkawd ob tug tseem nyob ib tag hmo na. Tam sim no ces twb 11 moos tshuav lawm xwb os, tshuav me me ces twb txog 11 moos thiab.